Parang na naman kagatin na yan mamaya. Wrestling na si kuya, wrestling na. Wrestling mo si kuya. Halina, wrestling mo si kuya. Wrestling. Halina, wrestling. Wrestling. Hindi naman na po. Wrestling. Pag makita ng mami niya to, naku, mapapadali ang uwi nun. Babay na, alis na si mami. Hey, wrestling, dali, wrestling. Wrestling na. Hello. Hello. Hello.